Kümtsü lo akikihu tsülupaghi ani. Ishi ni Nagami eno ni Sümi yeghi lo aküsü lakhi iloghi ani, eno hipau no ni tiqhelimi, apumi limi lothemi, shipxi eno shipüsaghi kitixhe wochekeu ithulu ono, ni Sümi qo pelono ghi atsa hipau injutsü eno vekphatsü ghi kütüghü kile tsüpeni ke shikimthi ani. Tiqheli no aloksa no chitoi vekeu vecho, apumi limi eno niu ni tinini liqo ishi xüveno, ado küsa lono o khükütsü akeu pishipu ithulu ani. Aküsü hiye kije kusho shimphe ikemu aloksa shiveni cheni ke, kümtsü no atsa hipau injutsü lo. Apumi limi ashou no mthe kumo shiveno, akibo shive eno kütüna veno, ado hami ngo ano, aja saluve, aye achinekeu lono külakupushi eno shinike ipi pe akeu sütsa kutomo chulu ani eno tishi akeu ghi pishipu ithulu ani. Ikihu kuchou yesü lo külakupu ye kiu kea ipi ana shiaye külakupu ye kihu küzüpue. Eno timi kümtsü no ikhilu küpu ke ipi ninguno Ibrimi sakhe to 14 ajo 4 lo ipi pa keu ithulu ani. Apumi limi mthe kumo lono pano kutoshi no kütüna veno, kishi püzü ningu ye akikihu lono külakupu tipau achinekeu lono shive peni kea? Külakupu ye kiu shiye kihu küzüpue pi kea? Ibrimi sakhe to 13 ajo 4 lono pive ketoi, bed undefiled, shipximo keu zübo. Shipximo keu zübo ghenguno külakupu tipau ye akimthe shi eno kihu küzüpu ke ipi pi ani. Tishi aye kishi püzü ashou no Alhou, akukuhou eno apaza sümono aloksa shiveno, itaghi achinekeu lono külakupu kihu küzüpu shi ghi alokivi shi ahuküli shi shilu peni kea? Hipau tsa lo, khami no ishi piluvi, axine shive namu, ni xine pipheve eno nje saluve aye, Alhou ye ni xine ni kipimi xüve tsa keke, ni ye achinekeu lono külakupu shilu nani, thonoka ipi kümsü aghi luvi. Ikemu tiye kumoi, axine xüve tsa aghi namu, shipimi vekeu, shipxi vekeu remark eno consequences ye anani ke. Eno khilemu shipxi vekeu, shipimi vekeu, mthemu vekeu tipau ye akimthe shive mlai. Tighenguno no ye aje saluve aghi luvi ikemu, mi lakhi pali no mthe kumo lono ashou no xüvekeu makho pali ye khilemu achinekeu lono külakupu shi de lupe kepu kumo eno shi de mla nani. Hipau kikimelo khami no ishi piluvi, Alhou kümla ye axinemi xalu niye thono, eno pinmo aye le timi hitoi kemiu no, Alhou qemi no kütsü eno inikhutsü no akibo kutotsü eno shitsü masa thono ipi piluvi. Ikemu tiye kumoi, timi hitoi kemi kütsü eno xasa ghini ke ghenguno, ningu ye akimthe yeza hepdeve kepu kumo ke. Eno hipaqo xalu eno kütsü saphenikeu ye aghola kütau ani ke. Ishi dolo lothemi kutomo no ashou no xüveno, mthe kumo küxü xüveno, aje saluve kethiu, akukuho kilono külakupu shini ipi ani, ikemu tiye Alhou pulou kumo ke. Ayeghi lo ye ajo aje eno ahuküli shi aghi luvi ikemu, Alhou kizü lo ye tiye Farisimi eno Sadukimi qo toive ake. Alhou pulou shinikeu ye nino mthemu ve aghi aye, ni xine lono xaide ghiveno, akho kigheu lono ami kucho eno aküpülü lono Alhou sasü küla shiluve keu no kümgha keu shinani. Ninguno Sadusimi, Farisimi no, eno axineu panaküthu no achinekeu lono inikhu akelo. Farisimi, Sadusimi qo no, ighono aje kipi shighi, Hallelujah pi alu aki kungu pishi khu juno, aki juvile Alhou vilo inikhu, ikemu axineu huye, timi mjumono, paki ayeghi lo pishi khopesü Alhou vilo inikhu ke, Alhou no axineu tipau ki, xine kipimi khitsono, tipau no kümgha keu shitsü pi ke. Ni Sümi qo, ayeghi lo ajo aje ahuküli shini eno Alhou kizü lo mghamu vekeu shive nasa ke. Lothemi qo akhoto no nongu ye hipau, atsa hipau kutokupu ishipu. Khilemu ahuküli shini eno achinekeu lono axine double shi de kilo ipi ne Alhou tsa hipau pesü nongu lo pitsani. Hipau kikimelo pisi piphe keu hami ani. Tiye pali no shipimi veno, lukile wokile moveno, kütüta shiveno, aje kave eno saluve aghi no, kütami kilo hu woni ipi aghi aye patsa kütai. Ikemu okujo no shipimi vepu, okujo akibo shiveno ngo ani pu, itaghi achinekeu lono külakupu shini ipi akeu ye akümza puke, akichikhi kepu tiye mza keu ke. Aye kha kütau no kiu kiu toi fishin shiaghi na mutalo. Ikemu ni Sümiqo, hiye pano chineye, nchaye, nchineye, ntomon taizü to WSBK sabak ipi akelo tsa kumono, kümtsü aqholono. Hiye Alhou tsa kekhi lono eno ni Sümi customer kekhi lo mthe kumo eno achipi kumo ke. Khilemu hi toi keu ye shikumto kile kepu kumoi. Tihu toi, ningu pastor mighi, hi toi keu ye encourage shikepu kumo. Hi toi keu lono false repentance ipeghi va ene. Aje salve no ajo aje shighi achine kila na kila neno. Pai khavilo no, ye nikipemi khivesi lepi ighi angemu, ye kucho kucho mono mtha keu kutomo khashile ighi keu ange. Ye pimi vekemi ye Alhou tsa laghi mütsümshe pepange. Ye pana lono putosi pepaghi lo. Eno aqo lo khüktsü kübang pe kilo pi Alhou tsa laghi ye pepange. Church discipline ye pepange. Keshikeu no mthe muvekemi no, mthe kemi aphe phe atholo no, achine kila na kila pengya. Tighenguno ningu pastor mkhori. Timi pulo shini eno Alhou pulo kumo vekeu eno kuchou ye sepde vekeu kumoe. Eno inolo themqo lo qhinijo akeu ye tsala nono pimve eno mthemu ve aghi aye, ayeghi lo aksa mapa mkizi lo ajuaje shini ye Alhou ngusü puve kepu ye kumo kihu. Aqho kighau lono kuchou, kuchou no akhine lono khaideghi veno, aki lono akighi ndo lono kümgha keu shi xüwolu keu paive anke. Ashakhashi, Alhou tsa likhi kumono, ni Sümi kukhu aye loghi, ashou no mthe kumo shive aghi aye, kemiye, akha puna mono, tuxotugho shi, akighi ndo luve, luve lo picheghi keu ithani eno, ni Ampeu ghi tipaqo thopishi ighivai. Ashakha ghi kümtsü ghehomono, akighi ndo ghi nakhenazü na luveno, tishi akibo kutove pekeu shicheni ke. Aküsü hipau no kije kusho shi akha shipüsa eno ni tinunli kükümsü lo kushina kümtsü achine kilono akibo shiluve ani keno ipi kümsüveno tiqheli kütsa kungo mphilono shikithelu penike lothemi Alhou qemi eno Sümi kichimi hohoqo lau shikimthi khünju inikhu ani. Atsa hipau chikulu vecho akikili eno kükümgha sighilu eno ighilu penike Alhou lau inikhu ani. Amen. Kümtsü shikimthi.